Fyrstu sektirnar fyrir brot á samkomubanni eru í vinnslu, segir yfirlögregluþjónn. Hann á von á að tillögur um afléttingu samkomubanns verði kunngerðar á fimmtudaginn. Það er erfitt að vera frá fjölskyldinu yfir hátíðarnar, segir kona sem ver páskunum í einangrun. Páskaeggið vissi hvað þetta er undarlegi tíma, segir maður á sóttvarnarhótelinu um málsóttin sem hann fékk í dag. Forsætisráðherra Bretlands var útskrifaður af sjúkrahúsi í dag. Hann segir að heilbrigðisstarfsfólk hafi bjargað lífi sínu. Yfir 10.000 eru látnir úr COVID-19 í Bretlandi. 15 ára afgönsk stúlka sem fékk dvalarleyfi á Íslandi á þessum degi fyrir tveimur árum segir að það hafi verið einn besti dagur lífs hennar. Samkomubannið virðist kalla fram þörf fólks til þess að baka. Bökunarvörur seljast í stórum stíl, ekki bara hér á landi. Geymslu þolnar vörur seldust mest í upphafi samkomubannsins. Gott kvöld og gleðilega páska. Enn fækkar nýjum koronaveiru smitum, þau voru 12 í gær. Lögreglan undirbýr að beita sektum fyrir brot á samkomubanni. Lögreglan hefur haft vakandi auga með því að reglum um samkomubann séu virtar. Fjölmargar ábendingar hafa borist frá almenningi til dæmis í gegnum Facebook síðu almannavarna. Þeim eru heldur fækkað helgina heldur en svona frá því sem hefur verið undarfarið. Og það er kannski bara því að fólk er svona bara rólegir og minna á ferðinni, þannig að verður minna vart við eitthvað ef það er í gangi. Hafið þið þurft að beita sektarheimildum? Það eru máli í gangi sem mun væntanlega ljúka með sektargreiðslum, já. Hvers konar brot eru það? Það eru brot á samkomubanni. Eru sem sagt starfsemi sem átti að vera liggja niðri sem var farið af stað með og eftir ábendingar þá var því lokað aftur en því mun væntanlega ljúka með einhverju sektargreiðslu. Er þetta eitt tilfelli eða fleiri? Þetta er allavega eitt sem ég veit sem nokkrir aðilar tengjast. Aðeins 12 greindust með koronaveiru smit í gær, fara þarf aftur til 9. mars til að finna jafnfá smit þegar þau voru 9 talsins. Þá verður að taka með í reikningi núna að aðeins voru 618 sýni tekin í gær, innan við 6% sýna á veirufræðideild voru jákvæð og innan við 1% á íslenskri erfðagreiningu. Nú eru 804 í einangrun og 889 hafa náð bata. Samtals liggja 39 á sjúkrahúsi með COVID-smit, 7 á gjörgæslu á Landspítalanum og 2 á sjúkrahúsinu á Akureyri. Þar er engin í öndunarvél en 4 á Landspítalanum. Páskahelgin hefur gengið vel, minnu umferð hefur mælst út af höfuðborgarsvæðinu, útköll hafa verið fá og lögreglan á Suðurlandi, þar sem eru þúsundur sumarbústaða, hefur verið með eftirlit. Þeir segja þessi talsvitað að fólk í sumarbústaða byggðanum þar en þetta er allt sem að farið fram stórslysa laust og það er nú það sem við vildum fyrst og fremst. Samkomubannið reynir á alla. Við sjáum að kvíði, áhyggjur, ótti, einmanaleiki og ofbeldi eru allt fylgifiskar þessa faraldurs. Á síðunni COVID.is undir hnappnum Líðan okkar má finna leiðbeiningar hvernig takast eigi á við erfiðleika og bent er á hvert takt er að leita eins og til dæmis í hjálparsíman 1717. Sem dæmi ástandið er að nú er hringt meira en áður í neyðarsíma AA-samtakana. Nú eru 550 á biðlista fyrir að komast inn á sjúkrahúsið Vog. Þær eru teknir þar inn en vanalega en önnur meðferðarþjónusta SÁÁ er óbreytt. Landlæknir segir að hjá embættinu sé á tekniborðinu hvernig hægt sé að fylgjast með því hvaða þjónusta sé veitt og hvaða ekki, en tölur liggja ekki fyrir. Ég legg samt áherslu á að það eru þessi ráðgjöf og það er heimilt að halda eins og AA fundi með þessum takmörkunum sem gilda og við höfum lagt bara mikla áherslu á að heilsugæslan og aðrir sinni þessari nauðsynlegu þjónustu. Kona sem er í einangrun frá fjölskyldu sinni yfir páskana segir vistin að taka á andlega. Maður sem dvelur á sóttvarnarhótelinu við Rauðarárstíg í Reykjavík segir það hápunkt dagsins að sjá augu grímuklædda fólksins sem færir honum mat. Vestmanneyingurinn Helena Björk Þorsteinsdóttir greindist smituð af koronaveirunni en er algjörlega einkennalaus. Mér líður vel líkamlega en þetta svona tekur á andlega. Og ég er inni í svefniherbergi heima hjá mér. Þar er hún búin að vera í 8 daga. Hún segist sakna fjölskyldu sinnar mikið. Hún á 2 dætur, 3 og 7 ára. Það er þetta svona erfitt að geta ekki sinnt þeim og hérna, já, þú veist, maður heyrir grát og annars slíkt svona eins og gengur og gerist bara og hérna, þá er hérna, óþægilegt að geta ekki skipt sér á því en hérna,
maður bara reynir að halda kúlinu. Samverustundir sem fjölskyldan var búin að ráðgera páskana eru farnar fyrir bí. Það náttúrulega hundlegalegt að hérna hanga bara einn inn í herbyggi. Dætur mínu finnst spennandi að fá að færa með mat. Það sport að fá að banka og leggja diskinn á gólfið og þá alltaf að segja það aðeins. Þannig að hérna, það verður alltaf steik í kvöld, þannig að það líka spennandi. Pálmi Freyr Hauksson greindist með veiruna fyrir viku og hefur síðan verið á sóttvarnarhótelinu við Rauðarárstíg. Hann átti ekki í önnur hús að venda til að fara í einangrun. Allir á hæðinni eru sýktir og ég fæ mat þrisvar sinnum á dag frá hótelstarfsmönnum sem eru klædd í svona galla og með gleru og grímur og allt svona og ég þarf að vera með grímur þegar ég tek á móti matnum. Hann fékk úrvals grænmetisrétt í hádeginu í dag. 10 dvelja á hótelinu páskana. Þau sjást stundum þegar matarsendingar koma. Það svona highlight í daginu þegar maður sér annað andlit á ganginum. En vissulega það andlit náttúrulega líka með grímu og það að taka við mat. Þannig að þá sem eru augu sem eru alltaf spennandi partur á deginu mínum. Það sem eins og verið í fangelsi nema að færi ekki hitta hinn að fanga. Eina einkennið sem hann finnur fyrir er að hann finnur ekki lykt. Í herberginu stundar hann líkamsrækt og nýtir tíman í ýmis verkefni. Skapa sér rútínu í rauninni. Þannig að segja ég mjög inn á þetta erfiðara en þetta er. Venjulega hefur Pálmi notið páskana í góðra vina hópi. Í dag gerði hann sér dagamun með páskaeggi. Ég borði ekki sykur en ég ákvað að leifa mér að gera það núna og það er að hvað annað á ég að gera. Og hvaða málsátt fækstu? Heyrðu, það var hérna allt tekur sinn tíma. Jú, mér fannst það mjög við þetta sko. Að þetta tekur sinn tíma og þetta er undarlegu tími sem ég held ég að upplifa og páska ekki vissi það. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, ávarpar landsmenn vegna koronaveiru faraldursins í núna klukkan 19.40 hér í sjónvarpinu, strax að loknum fréttum, íþróttum og veðri. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, var útskrifaður af St. Thomas sjúkrahúsinu í Lundunum í morgun eftir viku dvöl. Hann var tíma þungt haldin og þurfti súrefni. Johnson greindist með sjúkdóminn í lok mars en hrakaði hratt og var fluttur á gjörgæslu í byrjun síðustu viku. Rúmlega 10.000 hafa látist vegna COVID-19 í Bretlandi en þarlend yfirvöld óttast að Bretar eigi eftir að verða einna verst fyrir barðin á faraldrinum af öllum Evrópuríkjum. Johnson snýr ekki aftur til starfa strax. Hann segist heppin að hafa náð bata því brugðið hafi getað til beggja vona. Good afternoon. I've today left hospital after a week in which the NHS has saved my life. No question. It's hard to find words to express my debt. I want you to know that this Easter Sunday, I do believe that your efforts are worth it and are daily proving their worth. Because although we mourn every day those who are taken from us in such numbers, and though the struggle is by no means over, we are now making progress in this incredible national battle against coronavirus. A fight we never picked against an enemy we still don't entirely understand. Fólk í ferðaþjónustu vonar að Íslendingar hlaupi í skarð erlendra ferðamanna, ferðist innanlands í sumar og kaupið þjónustu og afþreyingu. Baðstæðurinn Vök, skammt frá Egilsstöðum, er dæmi mikla fjárfestingu sem nú stendur ónotuð. Vök var opnuð við Urriðavatni í Fellum síðla sumars í fyrra og fékk góðar undirtektir. Nú eru þar skablar fyrir innganginum, enda hálfur mánuður síðan laugunum var lokað, samkvæmt tilmælum sóttvarnalæknis og 10 starfsmenn sendir heim. Síðan þá hefur við náttúrulega bara verið að nýta okkur og skoða þessi úrræði sem að ríkisstjórnin hefur verið að gefa og hérna koma allum starfsmönnum niður í 25% starfshlutfall. Sumarið má segja að sé úti hvað var þar erlenda ferðamenn og þannig að við þurfum bara svolítið að fókusera í aðrar áttir og hugsa dæmið upp á nýtt. Daginn sem lokað þurfti staðnum átti að taka í notkun nýtt gufubað. Það hefur ekki kostað lítið að byggja staðinn upp. Og þetta var fjárfesting og fjárfesting upp á milljarð og hérna, við opnuðum seint síðasta sumar þannig að þetta sumar átti að vera sumarið okkar. Hún vonar að stafrænt gjafakort stjórnvalda til að hvetja til ferðalaga innanlands hafi eitthvað að segja. Upphæðin er rúmar 5.000 krónur á mann en Vök skoðar nú eins og fleiri fyrirtæki hvort hægt sé að gera meira úr því
með tilboðum til þeirra sem nýta kortið. Þetta gjafabréf sem að hefur verið gefið út til allra 18 ára eldri, það náttúrulega nýtist ferðaþjónustaðilum almennt mjög vel. Þannig að við treystum virkilega á Íslendingin okkar og heimamenn að heimamaðurinn ferðist innanlands með gjafabréfið í rassvasanum. Vegna samkomubanns og ferðatakmarkana hafa margar páskahefðirnar þurft að víkja. Í stað þessa fjölmenna í páskabúð nýtti fólk sér góða veðrið í dag til útivistar. Fólk og fyrirtæki standa frammi fyrir mörgum nýjum áskorunum hvað varar páskahald þessa dagana. Kaffistofa Samhjálpar var opin í hádeginu en tvísýnt var hvort hægt að halda matar útlutunum áfram vegna koronaveirufaraldursins. Já, það er náttúrulega, eins og segir, það er bara allt öðru sem núna. Við getum einhvern veginn ekki leift fólki að koma og sitja og borða sem að okkur þykir alveg mjög leitt. En við erum að reyna að gera gott úr þessu og við erum bara svona tekið til mat sem fólk getur það tekið með sér og reynda að hafa líka heita mat. Flestir reyna að gera sem best úr breyttum aðstæðum og þess hefur borið merki á helstu útivistarsvæðum höfuborgarinnar þar sem margt hefur verið manninn. Þetta er 20 árum í bústa. Þetta er fyrsta ári, 20 árum sem við erum ekki þar. Ákvæðum að hlýða. Venjulega eru oft upp í bústa eða að förum eitthvað út í bænum, þannig að nýtu frí í það, en núna er Gósi það ekki boði. Þannig að nýtu bara, förum bara út að labba á svona. Já, maður meira heima og svona, hefði ansverið eitthvað, já, upp í Bláfjöllum eða fyrir norðan á skíðum. Hvað stendur til í dag og í kvöld? Við erum bara hérna í hjólaæfingum og svo held að góða mat í kvöld. Og hvað ætlar að gera í dag? Að hjóla. Hvað er skemmtilegast við páskana? Að borða páskaegg. Frans Páfi hvatti til samstöðu ríkja í baráttunni við kórónu veiru faraldurinn í predikun við páskaguðsjónustu í dag. Messa í Péturskirkjunni og fleira í Páskakringlu kvöldsins. Páfi flutti predikun sína fyrir nær tómri Péturskirkjunni en messur voru með óhefðbundnum hætti í Vatikaninu eins og víða heim þessa páska. Alla jafna hlýða tugþúsundir á páskamessuna og líklega var svo líka í dag því hún var í beinni útsendingu á vefnum. Páfa var tíðrætt þær ógnir sem faraldrinum fylgja, þakkaði heilbrigðisstarfsfólki fyrir störf sín og sagði þjóðir heims yrðu að standa saman. L'Union Europea ha di fronte a sé una sfida epocale, dalla quale dipenderà non solo il suo futuro, ma quello del mondo intero. Non si perda l'occasione di dare ulteriore prova di solidarietà, anche ricorrendo a soluzioni innovative. Prestar kaþólsku kirkjunar í Varsjá í Póllandi buðu upp á óhefðbundna þjónustu, nokkurs konar bílaskriftir. Páskana eru alla jafna langar raðir við kirkjur þar sem fólki gefst kostur á að sýna iðrun á eintali með presti, en því ekki að fagna í samkomubanni. Kirkjur eru svo gott sem lokaðar og því tóku grímuklæddir prestar á móti söfnuðinum undir berum himni. Wiadomo, że w czasie spowiedzi człowiek chce się czuć i bezpiecznie od strony duchowej, także od strony zewnętrznej. I stąd też właśnie inicjatywa, że lepiej będzie, kiedy będziemy się spowiadać na zewnątrz kościoła, gdzie nie ma takich warunków do tego, by zarazić się. Súkulaði flestum ómissandi páskana, en portugalskur súkulaðigerðamaður gerði afsteypu af knattspyrnumanninum Cristiano Ronaldo. Þessi súkulaðistrákur vegur 120 kíló og er því nokkru þyngri en Portugalinn, en jafn hár Ronaldo upp á sentimetra, 1,87. Hann verður til sýnis næstu vikurnar en það ætlar að reynast erfitt að gera Ronaldo, sem almennt þykir frekar snoppu fríður, almennilega skil í svona styttugerð því súkulaðistrákurinn þykir hans í líkur bronsstyttu sem gerð var á Ronaldo árið 2017 og vakti helst athygli fyrir að líkjast honum lítið sem ekkert. Ainda não tive retorno do Cristiano Ronaldo, talvez um dia isso possa vir a acontecer, claro que toda a gente gostaria que isto acontecesse, é esperar para ver, acho que não vale a pena apressar as coisas, se as coisas tiverem que acontecer, vão acontecer. Fólk keypti fristivörur, niðursuðuvörur, handsápu og spritti í stórum stíl þegar að tilkynnt var samkomubannið. Þegar líða tók á bannið hóf þjóðin að baka og hafa það huggulegt heima fyrir. Það mætti halda að uppskriftin að árangursríku samkomubanni sé þrír bollar af hveiti, tveir af sykri, egg og smjör, því landsmenn kaupa nú bökunarvör í stórum stíl. Fréttastofa fékk upplýsingar frá öllum stærstu matvöruverslunum hvaða vörur hafa selst mest í koronaveirufaraldrinum. Í Bónus seldist næstum því tvöfalt meira pasta og hrísgrjónum og hveiti og sykri
og svo næstum helmingsaukning í sölu á frosnu lambakjöti, fersku nautakjöti og frosnu fiski og hreinlætisvörum. Krónan merkir ákveðna breytingu kauphegðun hjá fólki eftir því sem líður á faraldurinn. Upp að við keypti fólki í meira mæli vörur sem hafa langt geymsluþol, eins og til dæmis fristuvörur og þurrmat, en líka niðursuðvörur, en salan á þeim jókst 150%. Þar var vinsælast, túnfiskur, tómatar í dós, bakaðar baunir og niðursoðinn fiskbúðingur. En eftir því sem leið á faraldurinn fór fólki í auknum mæli að kaupa vörur sem að gerðu stemming á heimilinu, kertiservettur og bakstursvörur. Það er ekki bara hér á Íslandi sem ástandið hefur kallað fram einhverja frumstæða þörf til þess að baka. Í Bretlandi selst tvöfalt meira af hveiti en áður og allt á fjórum sinnum fleiri leitir á Google eru tengdar bakstri. Þetta æði má einnig vel sjá á Instagram þar sem eru þrefalt fleiri like en áður við færslur með millumerki tengd bakstri. Þetta hefur fólk nú meiri tíma og er fast heima með allri fjölskyldinu og þá er kannski ekkert betra að gera en akkurat það. Netto hefur svipað að sögu að segja en þar hefur sala á heilsuvöru og lífrænni vöru líka stóraukist. Það sem er áhugavert í þeirra tölum er að sala á gæludýrafóðri rauk upp sama dag og þríeiki svokallaða, almannavarnateymið, myndi á það á einum af fundunum sínum að fólk myndi nú huga nú vel að gæludýrunum sínum í faraldrinum. Það er reyndar áhugavert að sala á sælgæti hefur ekki aukist að samaskapi því virðist sem þjóðin uppfylli sætindaþörfina með eigin handverki. Þetta var einn besti dagur lífs mín, segir 15 ára stúlka frá Afganistan sem fékk dvalarleyfi á Íslandi eftir langabaróttu á þessum degi fyrir tveimur árum. Það var í byrjun árs 2017 sem feðginin Hanyei og Abrahim Maleki komu til Íslands í leitað alþjóðlegri vend. Í september sama ár átti að vísa þeim úr landi. Málið þeirra vakti hins vegar mikla athygli í samfélaginu sem síðar leiddi til þess að Alþingi samþykkti lagabreytingu. Þá var málið tekið upp aftur og endaði þannig að feðginin fengu vend á Íslandi í apríl 2018. Hanyei segist muna vel eftir þeim degi. Yes. It was like one of the best day of my life. Hún er í níunda bekk í Hagaskóla og segist glöð með lífið á Íslandi. Hún er staðráðin í að fara í frekara nám en hvað það verður á eftir að koma í ljós. I always change my mind like I was like before I wanted to be a doctor and now I change it again and again and again. Faðir Hanyei situr einni á skólabekk. Hann leggur allt kapp á að læra bæði íslensku og ensku til þess að eiga betri möguleika á því að finna starfi sitt hæfi. Bæði skilja þau orðið mikið í íslensku en eru feimnari við að tala hana. Abrahim kveðst ánægður með lífið á Íslandi, sérstaklega vegna möguleikana sem það veiti dóttur hans. Yeah, of course, I'm happy because I can study and the same Hanyei, I can go to school or go to dance class, swimming pool, or everything for girls. And you know, in Afghanistan they can. Hann gleymir seint augnablikinu þegar óvissunni lauk. I'm so happy that this is the best day in my life because I can live here and get Canada or passport. Or everything is. And then after is normal. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur spáir vaxandi suðlægri átt hvassviðri eða stormi í nótt og á morgun norðvestan og norðaustan á norðanlands. Snarpar hviður en hægar annars staðar, rigning sunnan og vestanlands, úrkomulítið norðaustan til. Dregur úrkomu síðdegis og léttir til norðaustanlands, línandi veður 3 til 10 stig, hlýjast norðaustanlands og jafnvel enn hlýra þar í hnúka þeig. Hrafn fer nánar yfir veðrið þegar Haukur Harðarson hefur flutt íþróttafréttir. Deildarstjóri greiningar hjá Íslandsbanka Björn Berg Gunnarsson segir fjárhagsstöðu enskra knattspyrnufélaga graf alvarlega. Nokkur úrvalsdeildarfélög rambir hreinlega á barmi gjaldþrots. Björn segir stöðu íslenskra knattspyrnufélaga jafnframt afar brothætta. KSÍ og almannavarnir funda í vikunum um hvort hægt verða að leika fótbolta á Íslandi í sumar. Við kynnumst einum yngsta Íslandsmeta á landsins. Elísabet Rut Rúnarsdóttir var 16 ára þegar hún bætti Íslandsmeti í sleggjukasti í fyrra og hún stefnir á Ólympíuleika. Helstu fréttir, fyrstu sektirnar fyrir brot á samkomubanni er í vinnslu. Tillögur afléttingu samkomubanns verða líklega kynntar á fimmtudag. Það er erfitt að vera frá fjölskyldunni yfir hátíðarna, segir kona sem að ver páskonum í einangrun. Forsætisráðherra Bretlands sem voru útskrifaður á sjúkrahúsi í dag segir að heilbrigðisstarfsfólk hafi bjargað lífi sínu.
Samkomubannið virðist kalla fram þörf fólk til þess að baka. Bökunarvörur seljast í stórum stíl, ekki bara hér á landi. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn.ruv.is uppfærður allan sólarhringin og þar er sitthvað áhugavert að finna, eins og til dæmis upptöku af söng Ara Ólafssonar, Eurovision keppenda fyrir nágranna sína í Vesturbæ Reykjavíkur í dag. Í lokin minnum við á ávarp forseta Íslands að loknum íþróttum og veðurfréttum. Verði sæl.